Geldik sabaalän biz, hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneş çıktı. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi gülceklär açık. Yaamurcuk damnêr erä, nicä gözyaşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Eh, şindi olsa bir şen hava çalalım sizinnän. Ne sän, Pirku? Sesirgen, sizin horozlar hem tauklar ne şen hava sabaadan çalêrlar. Hiç sölämä, ayol. Bilersiniz mi, dostlar, bän ne düşünerim? Haydi kuralım bir muzıka ansamblisi. O, haydi, ama daul benim. Ya bak, ayol, dilimdän koparttın. Bän becererim kemençedä çalmaa. O ölä gözäl öter. Bänsä daulu düüyecäm. Hem ölä kuvetlän daula uracam, ani yannaşık maaledä işidilsin. Bänsä düşünerim, ani bana akordeon yaraşaceydı. Bän te geçennerdä gördüm, nicä komuşu çalardı. O hem çalardı, hem aalardı. Sora, diiştirip havayı, başlardı gülmää. Bänsä nay instrumentindä becererim. O zaman bän dä olacam bir dirijor. Vah! Ne gülersiniz? Bana yaraşêr da. Çünkü kuyruumnan sallayacam nicä dirijor. Naşey o kadar genä şımarêrsınız, uşaklar? Biz bir muzıka ansamblisi kurmaa isteeriz. Aha. Ama çalmaa bilmeeriz. Vaf. Doorudan sölemää, kaldı üürenelim. Ayırı herkezimiz biler nedäsä çalmaa. Ama ansamblidä becermeeriz. Önemli diil bilmää, uşaklar, ama istemää üürenmää. Diil mi ölä? Dooruysunuz, ani hiç yok taa ne sölemää. Aha. Dostlar, annaştık. Kurêrız bir ansambli. Bän kayılım. Pek ii bir ideya. Eh, büük kuvet, açan biz barabarız. Sölämä, ayol. Biz nicä te o koyunnar. Açan sürüdä, o zaman garmoniya. Ya çabuk getirin instrumentleri. Ne becerikli olêr sendä, dädu. Bän dä açıp aazımı sesledim. O kadar gözäl hava. Dädu, bu gayda senin taa gençliindän korudulma. Ölä mi? Elbetki, çocuum. Bu gaydanın kendi istoriyası var. Annatsana, dädu. Bu gayda kaldı bana benim dädumdan. Däduma da kalmış onun dädusundan. Da şindi düşünün, kaç yıllık bu instrument. Çıkêr ölä, ani pek çoktankı. Bän açan küçüktüm, o kadar maylılardım ona, nesoy benim dädum çalêr, ani benim büük bir düzgütmäm vardı üürenmää gaydada çalmaa. Geçti yıllar, da bän hep bir gaydayı brakmêêrım. O kadar o benim canıma yakın. Dädu, gagauzlar nesoy instrumenti taa pek severlär? Gagauzlar severlär hem becererlär herbir instrumenttä çalmaa. Dädu, ansambldä angı instrumentin sesi taa önemni? Herbir instrumentin kendi özellii hem kendi gözellii. Akordeon, o ansamblinin üzü, kemençä kalibi, truba sa ansamblinin sesi. E daul o zaman ne? Daul o lumba-tumba kelepirçik. Одним словом, o sän. Uu, afediniz, genä rusçayı kaçırdım. Bra! Tfu! Siz benim muzıkacılarımsınız. Yaklaşın, konuklanın. Saa ol, anacıım. Oh, gözlemä. Bereketli olsun. Kelepircik gördükçä imeyi balık olêr. Galina, eter tırıldadın. Taa ii al da ii bir gözlemä. Tok karnına var umudum, muzıkamız taa uygun olsun. Açan konuklêêrlar, konuklanın. Sora da başlayalım ilk repetiţiyayı yapmaa. Kayılsınız mı? Война войной, а обед по распорядку. Ий, bra! Bir türlü kurtulamêêrım bu rusçadan, e? Vah! Dikkat! Dikkat! Pirku, bana bak. Birinci notadan. Hadi. Hazırsınız mı? Haydi çekedelim. Utanêrım sormaa. Bu ansambli mi, osa er tepremesi mi? He? Vah! Nesoysa beceriksiz olêr. Muzıka o nicä bir aylä. Herkezi lääzım sesirgensin biri-birinä. O en önemni. Annadınız mı? Elbetki, dädu, annadık. O, bendä sansın taa uygunca olêr. Ne sän? Bendä dä sansın başladı olmaa. Ya sesläyin, ne gözäl. Dostlar, ne islää. İslää, hem pek islää. Biz bunu da yaptık. Ansambli kurduk. Uşaklar, şamatalı, ama çok şen, bän sizä söleyecäm. Vah! Kemençä pek işidilmeer. Akordeon molodeţ. Kelepircik, tut daulu taa dik. Aha. Ne bana uyuklêêrsın? Vah! Uyan! Dädu, bana kalsa bir dä truba etişmeer. Deneyelim, ayol. Halizani, boba, ya kon yanımıza trubaylan. Bizä lääzım konţert. Gerçektän konţert. Vah! Konţertä kadar lääzım taa çok terleyelim, ayolcuklarım. Uşaklar, toplanın. O kadar dalgalanmayın. Hepsi olacek islää. Korkêrım, gülüntü olmayalım. Açan bir işi yapêrsın bütün üreklän, o duyulêr. Onuştan hiç korkmayınız. Olmayacınız gülüntü. Sän, Filçu, bak, yannışlık yapmayasın. Bän yannışlık mı? Bu iş olmaz. Vaf! Nikogda! Vaf! Karşılayın ansambli "Dostluk". Var bu dünnedä çok çalgıcı, bana da olsa bir yardımcı. Pek isteerim üürenmää çalmaa, sanki angı instrumenti ayırmaa. Var akkordeon, var daul, gayda, var kauş hem dä çırtma. Kemençä, kaval, truba hem nay. Olsa hepsindä bilmää çalmaa. Dostum, bän isteerim sölemää, ya bak ne geldi fikirimä. Topluykan bilä instrumentlär, eter ne gözäl, ya gel seslä. Eter akkordeon, dumnêr daul, gaydalar, kauş hem dä çırtma. Kemençä, kaval, truba hem nay. Dostlarım, konêrız oynamaa. Ne gözäl öter instrumentlär. Salt otur, dinnän, hep bir seslä. Te bölä, kızım. İlkin sepeleriz un, da sora başlêêrız yuurmaa hamuru. Yuurêrız, hamur tıkızlaşınca. Eh, dooru sölemää, taa tavan terleyincä. Te, şansora Kasıma da etiştik. Mali, büün Kasım yortusu mu? Büün, kızım, ölä bir ayozlu gün, açan biz bütün ürektän şükür ederiz Allaha o bereket için, angısını O bizä verdi hem yardım etti onu toplayalım. Hem dä şükür ederiz onnara, kim bizi üüretti işlemää. Seni, Malicim. Bak, bän dä şükür ederim o ördeklär için, ani artık büüdülär, da bana olacek ne kemirmää. Kimä ne? Kasım yortusunun maanası gagauzlara deyni odur, ani kır işleri şansora toplanêrlar, yıl kitlener, kış çekeder. Bu günü hepsi mitilär ayoz gününü kutlêêrlar, kurbannarını baaşlêêrlar. Bundan bu yanı var nicä semiçka imää soba yanında. Koyunnarı çobannar daadêrlar. Havalar da başlêêrlar dönmää. Çobannara şansora lafa. U, afediniz, genä rusçayı kaçırdım. Bän istärdim sölemää, ani çobanın şansora işi iş. Aha, vau. Biz annadık seni, Filçu. Ya bakınız, ne almalar biz topladık. Bunnar bitki şansora. Kalina, sän büün resimci mi? Nicä görersin, ayol. Ne helal ama. Kalina, ya resimnä bizi Pirkuylan hem almalarlan. Baf! Ya çabuk konun oçeredä. Ne, görmeersiniz mi? Bän durêrım sırada. Uşaklar, etär kuruldunuz. Çabuk şindi çıkalım kapu önünä, çocuklar hazırlasınnar yakacak sobaya deyni, kızlar da donatsınnar kapu önünü. Bre! Genä fotosesiya mı yapacez, ha? Bu çiçeklerdä güneşçiin kuveti, Mali ölä söleer. Bunnarsa yılın bitki taazä çiçekleri. Bän pek severim taazä çiçek. Bänsä getirdim papşoy. Onnar şansora kuru. Onnardan popkorn yakışêr yapmaa. Bendäsä bir yakışıklı kaşık. Neredä kurban bulguru? Vah, bendä dä bir käämil çanacık kaurmaya deyni, ha? Ya annadınız, uşaklar, nesoy becerikli başarılarınız var bu yıl? Nelär yaptınız, nelär üürendiniz? Biz Kalinkacıklan üürendik ekmek yapmaa. Bizi Mali üüretti. İnanmêêrım. Reţepti annadın. Elbetki, annadacam. Ekmek hamuruna deyni bizä lääzım olacek pitacık, tuz, un, su hem holoy. Ekmek çekedincä yapmaa, ilkin yımışadêrız pitacıı. Brakêrız bir saat dursun, sora yapêrız aparkayı, evelki insannar deyärdilär üüretmä hamuru. Üürettiktän sora hamuru brakêrız bir parça vakıda kabarsın, fıska-fıska olunca. Açan göreriz, ani kabardı şansora, yuurêrız hamuru, taa tıkız olunca, da genä brakêrız kabarsın. Sora holoylêêrız tepsileri da koyêrız hamuru. Örteriz ekmek bezinnän da genä brakêrız kabarsın. Açan göreriz, ani hamur tepsilerdä doluştu, atêrız kızgın fırına. Ekmek pişer yakın bir saada kadar. Bereketli olsun. Kalina, reţepti yazdın mı? Ya sän nicä düşünersin? Vah, bizim Kalinada всё под kontrolem. Of, afediniz, genä rusçayı kaçırdım. Kelepircik, Sän-sä ne sesirgenersin? Annatsana, ne soy podvig yaptın? He, bän... Bizi dädu üüretti kosaylan ot biçmää. Kelepircik tä mi kosaylan biçer? Göreyim, inanmayacam. He, kelepircik diil sade biçmää, ama yardım etti alafları yuumaa da. Siz sanmayın, o bizdä çemrek hem mukayet çocuk. Halis açan imää bişey adêrlar, ha? Filço, sän-sä neylän bizi şaştıracan, ayol? Bän mi? Bän bu yıl yaptım ölä bir çıkış, ani ayak kaplarını saklamarsan, ozaman ev saabileri dä nervat olmêêrlar. Afediniz, üfkelenmeerlär bana, ölä. Neçin gülersiniz? Bän seryoz. Yıllar geçti bän atılınca bu tabeettän, ha? Vah! İi ki atılmışın, ayol. Bravo, Filçu, bravo! Kasım o ölä bir yortu, angısı kitleer yılı. İnsannar da candan hepsi şükür ederlär Allaha o bereket için, ne toplandı. Şansora kışa kaarcaazı bekleyecez. İlkyazın da yaamurcuk. Hem dä ne kadar çok kuzucuk. Aha! Bolay çobannar işsiz kalmasınnar. O da dooru, Filçu. Filçucuk, beenerim seni, dostum. Şükür, ani varsın. Şükür, ani var bendä bölä gözäl aylä hem bölä paalı dostlar. Benim dä var şükürlük sözlerim. Büün biz şükür ederiz Allaha hepsi bereketlär için. Şükür ederiz hepsini, kim çalıştı da büüttü o bereketi. Şükür ederiz Allaha, ani verdi yaamur hem güneş, saalık hem mukayetlik. Kasım yortusu kutluca olsun. Te artık hava gözledi, Kasım yortusu bizä geldi. Çoban pay etti malları, çiftçi doldurdu çuvalları. Kasım yortusu şenniktä, hepsimiz toplu birliktä. Bu adet kalmış dedelerdän, usluluk olsun evlerdä. Ayoz korusun insannarı, kim taşır Aymeti adını. Tarlalar artık sürülü, renkli güz sevindir gözümü. Kasım yortusu şenniktä, hepsimiz toplu birliktä. Bu adet kalmış dedelerdän, usluluk olsun evlerdä. Kasım yortusu şenniktä, hepsimiz toplu birliktä. Bu adet kalmış dedelerdän, usluluk olsun evlerdä. Kimiz biz? Biz türk dalı, gagauz, girgin olan. Halkıma Bucak paalı, halkıma Bucak vatan. Açêrız Gagauziyayı sizinnän barabar. Buyurun, dostlar. Küüleri, kasabaları birliktä gidelim, görelim. Vav! Var çok meraklı erlär, nereyi biz birliktä gidecez. Yollandık. Şen türkü sizä çalêrız, ürektän sevindireriz. Kooslu dursun dolay, yaşamak gitsin kolay. Gözlerim dolêr sevgiylän, küçüklüüm ayıl seninnän. Komrat benim kasabam, tüzünersin yıl-yıldan. Gagauzlarda var büük sevinmelik. TİKA agentstvosunun yardımınnan yaptık taa bir büük adım ileri. Maasus küçük vatandaşlarımıza deyni bir gözäl hem meraklı çizgi film kuruldu. Bilersin mi sän, neredän köklerin, kimdi dedelerin hem kendi dilini? Bilersin mi sän, neçin bu toprakta, gözelim Bucakta kurmuşlar devleti? Bilersin mi sän anılmış insanı, kim yazdı şiirleri, türküyü yarattı? Bilersin mi sän, kim yalpak güneşi hem serin lüzgeri, kim bunu yarattı? Dostlar, bilersiniz mi siz, neredä bulunêr Beşalma? Bän bilerim. Çabuk ardıma, dostlar. Büün gideriz Beşalmaya. Dedelär gezärkän Bucakta, bu erdä ayırmış yaşamaa. Fidannar dizilmiş alçakta, neredä büüyärmiş beşalma. Lüzgär çevirder o dermeni, un yapmaa, ekmek olsun deyni. Hoş geldiniz Beşalmaya, gel, yolcu, buyur sofraya. Tatar pınarından su içmää, Yalpug boyunda ot biçmää. Sevgiylän hem saygıylan ana topraamıza. İstoriyamız, kulturamız, dilimiz, dinimiz, paalı varlıımız. Koruyalım onnarı.